Ganda oh. Ang ganda no. 'Di ba? Wow. Hindi mo tagilan si Carla. Ay oo. Turang tabi din dito ah. Mag-inom ta. Dito pa si Carla, pati yung iba ni Bay. Ang ganda oh. Bing. Nice. Ag Brazilian bing unsa man bing. Adi ko sa Brazilian, katuro ko tong si Carla, kara Manila. Charlotte, buang lagi nino chance na ni no. Wala na kay trabaho, wala. Bito. Otay. Si Carla, may mubuhi na, kay accountant man na. No, interesado pag katong Brazilian no. Otay bito. Oh. Inayagutok ni da. Ansa man mo mag-swimming na ta karon no ugma na. Ugma na lang no. Ugma na lang bing. Ugma na naman. Ang ganda po.